المهم، السلام عليكم الإخوان زوار قناة ديما ريف ذي الموقع العالمي لليوتيوب. Aqa-neɣ nhar-a g ijj n ddar s Ḥaqlizi jdid ɛawed, g ijj n lminṭaqa qqarn-as Iɣẓa n Wanu deg At Sidar n Udra. Nhar-a aqa-neɣ ɣa nemselqa ɛawed ak Ɛumar Bulejraf, ijj ufeǧǧaḥ di lminṭaqa, ithillan di ccejara n zzitun, الشجرة المباركة, bac a neɣ-icarreḥ cwayt min itegg nhar-a. Ntwara ixs ad igg reɣba, l'engrais, mastika ɛawed, pintura-nni iteggen i ccjuṛ ḥima wa days itidef lmikrub. A nexzar min itegg rexxu, itsemma s winat, itsemma nican muṣewwer, nṣewwar-it itsemma. شهود عيان. والمهم, aqum mamec itegg Ɛumar bac rexxu ad ifaq reɣba. لا معليش، ruḥ a Ɛumar, dunya, ɛayz bu tɛejject, qa rexxu ɣas wayen wenẓa. Mamec a Ɛumar, xu, mamec ɣa teggeḍ reɣba i zzitun? Iwa, bac cwayt n winat, lyudma i ccjar, tma ad as-narmi zzayt, nekk tqur neqqez cwayt n zzitun. Wa, zin. Beɛda, السلام عليكم tamezwara, ifeǧǧaḥen marra, الإخوان. Bas nekk cwayt n reɣba, ci ḥaja l'engrais, as-nar cwayt n lquwwa i ccjar, ḥqac ṭur nreqḍ-it, nfasi-t. Bac nekk ci ḥaja, taf. I min days itegg reɣba-nni, ma tegg-as lḥarara, niɣ days. Ticc-as lquwwa. Tsemma cnaw lvitamin i bnadem. Lyudma zzayt. Wa. Zid ruḥ a Ɛumar, kemmel ak winanni. Aqc mamec qa tɛemmar. Mbeɛd ad negg l'engrais, ad negg. Muhim, aqa-neɣ g Iɣẓa n Wanu danita, di lminṭaqa n Iɣẓa n Wanu meɛrufa, itsemma, maɛli tufa ayt bab-nnes marra iwḍen ad thillan di tmurt-nsen. Iri qa days zzitun, days baṭaṭa, days taxsact, days leḥwayej. ولكن مع الأسف أنه ntaf iwdan muhmilin. Tcaren wa s min trajan, trajan ad asen-tas lḥaǧt am wa qum Ɛumar qa igga. Muckil iwdan tasen-d ɣar zzitun tilla reqḍen wa. Itas di lweqt n werqaḍ wa. Tasen-d ɣar rebda, tasen-d ɣar di lweqt n reɣba, di lweqt n jjiɛ, di lweqt n tessawt. Mis tekkseḍ arbiɛ di rḥewḍ ɛawed. Aḥemma, di lweqt n uḥemma, di lweqt n jjiɛ, di lweqt n ddwa, di lweqt n tessawt. Wa. Ɣar xu neqqez zzitun, ma imun kam iwdan ḥarqim wa. Atraji d wa, itsemma atraji. Atraji d wa, tma d-iɛeddin ru. Muhim, aqum Ɛumar. Nnatija tanqes tmara atraji d wa. Aqum Ɛumar qa iksid cway n reɣba, ad ifaq ccjat. Ad nexzar cḥal as ɣa itegg bac iwdan akin ɣa stafden, aqa xezzan dayen ɣir ifeddaḥen. Ifeddaḥen n lminṭaqa, iteɛjib-asen lḥal x ḍḍurus am yina. Qqar-ac bac cḥal ɣa negg n reɣba itsemma. Ad igg bawita tkemmer a Ɛumar-nni? La, ya zin bawita teggi ɛla ḥsab ccjat-ina, xsni tɣawt zin bawita, wa. Teggi da zin bawita, teggi d rexxu. Wa tɛemma bu bawita fuarti, ha. Wa zid. Lbezzaɛ. Tnin nqec, as nekk ci ḥaja n l'engrais. Wa. Tuɣa tneqcet cwayt qbel. Tuɣa nqect ci ḥaja, walakin nxaweḍ cwayt winat. Wa. I l'engrais tuɣa teggid-as? As negg rexxu. Qa d aca tuɣa ggiɣ ass-a. Abeɛda ad imun ak reɣba a Ɛumar. Ad imun ak reɣba, wa. Maci muckil, dunya hani. Hatta d lweqt n lfeṣl n potassium, cahar 12. Wa, itsemma ixess-as kulci, li'anna teffeɣ marra lvitaminat, ccjat teffeɣ zzayt umi treqḍen di zzitun. Wa dɣa as neɛqeb ɛawed di cahar 2, as negg phosphore, azote. Wa. As negg nnḥas-nni, ɛin ṭṭawus. Tsemma l'amraḍ. Wa nḥḍer xedden winat. Qul hracat mani ma ddan itsemma. Mani ma, mani ma. Aqum ccjat mamec days ithilla Ɛumar. Aṭas n iwdan qqaren-as aqa zzitun tafenti dinni wa. Aqa zzitun ɛad tafenti dinni wa, taḥen ḥariyen, كذا وكذا. Itawi-yasen-d Ṛebbi, itiri amenni, yeɛni tqeɛɛed amenni ccjat a Ɛumar, yah? Axsa kis beddat. Tsemma ktar zi bnadem tanit. Tas g uḥram ameẓyan, ta zzitun dɣi ifeqqed bab-nnes. Ccjat, zzitun xs as txezzar dɣi tisi wa di deg jjenna, min tura. Xzar-as di rxedmat. Acna wac teggid-as ula d jjiɛ di lweqt-nni wala di cahar n 8 tuɣa, lbaktirya-nni di tkisi tqeɛɛed andu. Zid aqum Ɛumar mani yiweḍ, yeɛni itcarreḥ-asen i ifeǧǧaḥen i ɣa ǧǧan fi arma tacnawt-ina, bac itsemma ad raqben ccjuṛ-nsen n zzitun, ḥima ad ṭebbqen mamec itegg Ɛumar ammud, yeɛni deg wina di majasqan, di lmidan, yeɛni di firma, di lḥewḍ n ccjat, aqa yiweḍ ikemmel ineqqec, majasqan ineqqec, ixelleḍ akis reɣba-nni, ak tmu, ak. Wa d as-igg cway n l'engrais, aqum qa itḥewweḍ-it, ɛla ḥsab ma mi s-tegdam-nni Ɛumar. Iwa, tsujad-t i l'engrais. Bac ad ssnen lixwan. Wa tsemma ccjarat n zzitun mara wa dis thilliḍ, wa ura nettat a tmeyyek tsemma. Tafeḍ wa dis. Ruḥ aqc ad iwa l'engrais. Aqc Ɛumar yeksi-d l'engrais-nni i tuɣa xef yurfeɛ, ɛad qa yegg-as amcan. Ad nxezzer acḥal as ɣa yegg n leɛbar l'engrais, mac as qqaren l'engrais-nni a Ɛumar beɛda? Potassium. Aqc muhim. Ay tsemma mxelleṭ, yac? Mxelleṭ, 20 30 10. Gid ccarika n lfusfat, yeɛni marra tga dayes lmawad tsemma, aqaw mamec igga lfusfat-nni. Mxelleṭ marra dayes, marra, yeɛni marra jamiɛ lmawad lli teḥwaj ccjarat qa-yen dayes. Lmaɛadin marra qa-yen dayes. Ccjarat am ta kid kilu, Rebbi yejɛel lbaraka, leḥqac qa negga reɣbar, nekka qa ɣas neɛqeb ɛawed. Mamec kilu rexxu umi teggid reɣbar? Wa, kkiɣ ɣas kilu, ɣas ktar. Yeɛni ku as teggid reɣbar, acḥal ɣa teggid? Yemken as kilu d rrbeɛ, yeɛni ɣa teggid, fehmt? Aywa. Walakin ɛad reɣbar ḥsen zi l'engrais. Tsemma tekkec das jamiɛ mac as qqaren min teḥtaj. Ɣas neɛqeb ɛawed, ɣas n tnayen, as negg potassium, potasse d phosphore. Waxxa tettud rexxu ca n leḥwayej. Azote d phosphore. Potassium d wa. Muhim, wenni wa yessinen ixeṣṣ ad yesteqsa, yak? Wa. Nniɣ-ac Ɛumar, li'annahu ccjarat tameqqrant tanita, yak? Xu temɣar. Kilu. Cḥal ɣas men ɛam rexxu a Ɛumar ɣa ccjarat tanita? Ɣas tekni 7 snin amenni. Tsemma 7 snin, cek zeg wami xas tbedded bac ad tili. Wa. Aqaw mac das itegg Ɛumar i l'engrais, wenni ɣa d-yac afirma ca n zzitun bac ad yethella, as yuc lmawad, tecc tsemma qa tecc das tecc rexxu. Ih, xeṣṣa txelṭeḍ, ḍaruri xeṣṣa txelṭeḍ kulci, wa. La, marra l'engrais xeṣṣa txelṭeḍ cwiṭ kulci, a Ɛumar. Qaɛ wenni azote, phosphore, tadef-as aman, wa stehwan waman. Fehmt? Muhim, madam annahu din mac ɣa txelṭeḍ ca, ad txelṭeḍ itsemma. Wa ki teɛjib-as xeṣṣa ad yaḥ ad yent l'engrais bac ad yexdem. Itsemma ticc swan lḥarara i zzitun, ticc. Kulci min ɣa teḥwaj aqa-t da. Lḥarara d lmakla. Negg-as da kuzina, min ixs ad icc aqa-t da. Ila yanẓaq neɣ di musim, win? Nnas rexxu lweqt uḥemmaṛ n ccjar d l'engrais d reɣbar. Rexxu tanita a Ɛumar, xmenni treqdeḍ matalan. Mi treqdeḍ ccjarat tanita. Wa. Ad tiri cḥal ɣa tekkes n zzitun qaɛ tanita matalan? Tsemma qa nettat ɣas 7 snin, xu tameẓyant, waxxa yamni temɣar maca tameẓyant. Waqa tinatin ccjarat tekkes-d xu 30 kilu, tinatin tekkes 20 kilu. Tsemma ayenni d jjehd. Ayenni d jjehd, walakin itraḥ itqeɛɛad rexxu. Tsemma xmi ɣa temɣar. Ad tafeḍ ɣas lefruɛ-nnes d imeqqranen, ɣas winat. Ɛla ḥsab lxedmet. Mara tɛerḍeḍ-as lxedmet qa ac-d-yuc netta. Ccjarat lmubaraka, netta ɛemmas ac tuced, ac tenka, ɛemmas. Ccjara lmubaraka lmedkura. U marra bac ad tesleḍ a Ɛumar, ccjara n zzitun qeddset-ha jamiɛ ladyan. Lmasiḥ, lyahud, twariḍ mac, marra ladyan. Lislam, yeɛni kulci. Qa nettat trebda qa zi sin iqad, mɛa zwar tibuz cci qa mada nexdem. U rexxu a Ɛumar, min xef? Rexxu xmi ɣas neɛqeb as negg lkufit. As n tnayen, as negg lkufit bac ad temneɛ aman. As yeɛni d rḥawḍ d ameqqran. As negg badu, bac ad teṭṭef aman. Ad nawi l'engrais-nni, azote, lfusfur. As negg ijj ukilu ɛawed, ad tessew. Kilu. Waxxa teggid-as wanita rexxu. Mara teggid d waman ɛad ḥsen. Isemma as yeɛjeb lḥal bac as tejbed cḥal n tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmenya. Cwac xmi teggid marmit lɛamars, ki jbel, cemmun, mara wa das teggid manini, d amessas kulci. Aywa, muhim, as tenqes ijj n lḥajet. Ṣaḥiḥ. Xu, ana ɣa winat. Ana ɣa mastika. Ana ɣa mastika. Muhim, aqaw niweḍ rexxu ɣa winat. Mastika. Niweḍ ɣer lweqt n mastika bac ad neɣ-issecn Ɛumar mac ṭṭaḥ mastika. Yeɛni imujan i tuɣa zi i tifas yeẓbar-it, i tuɣa yeẓbar-it Saɛid Tutuḥ marra nniḍen. Tuɣa wa s-ikki bu mac as qqaren mastika. Rexxu ad neɣ-issecn Ɛumar mamec traḥ mastika, yeɛni teṭbiq di mac as qqaren di firma mubacaratan. Aqaw mastika, mamec das itegg Ɛumar. Ad neɣ-issecn marka-nni mastika ɛawed. Itawi-t zi Nnaḍur. Bac itegg-it, itamsas acnaw bantura, itsemma acnaw bantura n ṭumubil, walakin tedwa bantura n ṭumubil. Tawa dayes bu diluant bac ad tesḥaq ccjar, niɣ ad tehwa iẓuran n wina mac as qqaren. Tegni wumi d-unni ẓẓeɣwin-nni d wina. Aqc mac itraḥ mastika, yeɛni teṭbiq. Am marra deggan, tessecn-it i yiwdan bac asen-nessecn wenni wa yessinen ca wa itegg bu mastika. I win itegg liḥtiyaṭ, li'annahu bu di ay tafsen, min snin tafsen a Ɛumar? Tafsen s waman, itezɣ ukeccuḍ-nni cwiṭ, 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 yakk. Bu di asen-yaf ura d lmikru. Ad yurfaɛ, ad yaẓ ɣa ikmar. Aqcic-nni ɣir na. Ad itbeddel lhawa. Aqcic. Ad k-isafen waman, ad itaẓ ɣa ukeccuḍ cwayt cwayt, ad yaweḍ ar daxel cwayt, ad yaẓ ɣa ad yarẓ, ad yuba, wa. Cwayt cwayt, traḥ ccejra tekmer. Traḥ tekmer. Cwayt ncix min njarreḥ, cwayt n lḥuḍu, cwayt upačči, ɣir bac icreb lhawa, u d lqfu miḍu. Itsemma deg liḥtiyaṭ ḥima wac ireqq f lmara d aɛeffan. Ḥima wa tgi. Yeɛni aqcic-nni bu d-yas iraḥ rfaɛ ikmer, meskin. Rfaɛ ikmer, ɛawed txef. Tkun ccejra ɛawed zi jdid. Tsemma bnadem ad yegg liḥtiyaṭ, madam annahu itegg zzitun, ad yegg jamiɛ, ma ya xas 35 dirhem kilu, ya xas 100 n ccejra. U tafeḍ bnadem ɣas lqudurat, ɣa yegg wa itegg ca, itsemma itegg. Marra wida takid izemmar. Laqac ḥetta di lmanaṭiq nneɣni wa ɣa iẓarn vidéo-ya wanita, neqqar-asen bi annahu ṭebqet, madam annahu teẓbaḍ tazitunt, teẓbaḍ ccejrat n zzitun, egg-as mastika xmi ɣa tkemmer, d aqum manect-a mastika danita, aqum manect-a s-iga ɛuma, yums-as, wa s-itewqiɛ walu i rfaɛ wanita, belɛaks iḥemma-t, bac wa ad as-itrifen waman, xquqan di faṣl ccita. Ad yaẓ ɣa ukeccuḍ. Wa ad yaẓ ɣa ukeccuḍ, ɛawed wa ad as-itrif lmikrub fi ḥalat annahu mara lminṭaqa-nni dayes lmikrub, jamiɛ lmikrubat. Wa taki mara yut nessa waman yaẓ ɣa ukeccuḍ, aqcic taẓ ɣa automatique xwina mu, ṣafi. Itsemma aqcic ruḥ 2 kilu, 3 kilu, ya 4 kilu n zzitun di lmusim-nni dɣik. Ccejra tḍeyyeɛ, tḍeyyeɛ, min bɣa tkun ccejra. Wa ad kis yehwa waman ayenni, menni ɣa kis yehwa. Tsemma teggeḍ jamiɛ, ma qqaren, marra min tɛezzu, min tetta ccejra. Cḥal i xef d-itakwa zzitun, yeɛni, bac aqcic Ɛumar, kan ɣir ɛdiya. Ɣa nexdem ubrid. Aqcic ɣa iṭebbaq. Itsemma bac ad yeḥma ccejrat n zzitun ḥima teqqim ad tewwet mi'at ssinin. Rruḥ. Bac ad tedda, itsemma i lebda, yeḥma-tt lmikrubat d waman bac wa tifeḍ di rfaɛ ɣa daxel, li'annahu tuɣa yeẓba, tuɣa yeẓbar-it uẓebbar s ṭariqa tiqniya, s matériel yeddan muɛeqqam ara nettat. Saɛid Tutuḥ, wa itsemma itegg lmasail di lmustawa, u neqqar-as min jadid, win ixsen ad yeẓbar zzitun, aqa dinni Saɛid Tutuḥ. Itsemma idwer, itsemma xabir di ma qqaren di lmidan wanita. Ɛawed itreqqem zzebbuj. Itreqqem zzebbuj, win ɣa yeǧǧa zzebbuj, ad t-yarr zzitun. Tasriɣwa, tasriɣwa, can yejmeɛ ɣas muckil di tesriɣwa, ɣa tezgwam itizzu wa tiru. U Saɛid Tutuḥ, aqa din tilifun-nnes di YouTube, ad awen-t-id-nekk danita, win ixsen ad kis yestacer di lminṭaqa, niɣ as-d-iraɣa fi ay jamiɛ manatiq iqlim Nnaḍur d Dderwec d lminṭaqa, win ixsen ad as-d-iraɣa waxxa ɣas nihni lxubara-nsen. Walakin Saɛid ura netta idwer, yeɛni, idwer xabir tiqni di manaya, deg uẓba, d mastika, d winat, itcejjeɛ ura netta iwdan bac ad ggen, ma qqaren, ad ẓẓun ccejra n zzitun lmubaraka di lminṭaqa. Ɛumar, xa ntcekkar-ic, a nextini dic lkalima di x manaya marra i tegged. Itsemma cek. Ya Rebbi, in ca Llah ɛla qedd nnfeɛ, ad yili juj pousse in ca Llah, ṣṣbeḥ. Lminṭaqa-ya kif ɣas unẓar deg ussan-aya? Ɣas lḥemdulillah, in ca Llah, di siɣiya mummar di Lmeɣrib. Muqaranatan ak Bni Sidar luṭa walu, yeɛni naqes aṭas. Luṭa naqes ci ḥaja unẓar, Bni Sidar Cbrika xas unẓar fuarti, lḥemdulillah. Iwa ntmenna marra ad ikun unẓar x Lmeɣrib ikmer in ca Llah. Ɛla qedd nnfeɛ. Ijj n lkalima taneggarut a xuya Ɛumar, cad? Neqqar-as win izemmaren ad ihella di ccejrat n zzitun, qa wajib, u mani xa nec n ccejrat. Kulci mi dɣa kent as-ntekka vidéowat, bac itsemma nnamudaj. Nnamudaj ufeǧǧaḥ yeǧǧan itɛic di lɛrubiya, itɛic di lɛalam lqarawi, walaw annahu bnadem itɛic ṣṣuɛuba d lmuɛanat, walakin ccejrat-nnes ixeṣṣa wa ad as-isemmeḥ ca, li'annahu d wenni d rasmal ufeǧǧaḥ di lminṭaqa di lɛalam lqarawi. Ntmenna marra iwdan n At Sidar, Bni Sidar luṭa, Bni Sidar jbel, ad thillan di ccjar-nsen n zzitun. Li'annahu ddewla wanita teɛtabar-it d mecruɛ, yetsemma, الأمن الغذائي المستقبلي. Di lmusteqbel mara dduwal nneɣni wa ɣasen bu zzec n zzitun, neccin ɣa nextiri zzec n zitun, as nuc zzec n zitun, a neɣ d ucen ca n leḥwayeǧ wa ɣa neɣ ǧǧin ca, a neɣ d ucen ddwa, a neɣ d ucen ṭumubil, a neɣ الكنز الأخضر i s-qqaren i wantaki. Lpitrul, asa. Cɛud wa di zayed ccehra ixef-inu nceqqer xminu qad teggex vidéo ni mɣabid. Necc usiɣ-d ɣak bac ifeǧǧaḥen qqaren ya weddi lhadik ɣa nestafad. As nessiweḍ tabrat i ifeǧǧaḥen u Qad si Xlifa danita, Xlifa zeɛma rebda itabbeɛ-aneɣ, iqqar-ac a weddi qad stafadɣ. Inna-c Ɛumar, inna si Ɛumar, a neɣ d-yini ḥetta ismawen n ddwa wa t-yesteɛmal. Tanɛawed xmi ɣa nekfu usfur-nni d aẓut, tanɛawed ica unat ica vidéo nniḍen, xmi nɛawed ɣer ddwa-nni Ɛin Ṭawes, ad neg ijj n vidéo ɛawed nniḍen, ad nessiweḍ ddwa-nni ɛawed marra, in ca Llah. Ntcekkar-ic a xuya Ɛumar. Ifeǧǧaḥen kkaɣ bedden x iḍarn-nsen, bnadem yeqqim ax min xas ḥekmen s liɛdam, itraja ɣa melmi ɣa t-xaysen ɣar jiyet. Wa bnadem di lɛalam lqarawi, waxxa bnadem wa ɣas bu firma tameqqrant, ad yegg beɛda ijj n ccjar, tnayen, tlata, rebɛa, xemsa. Marra ɣas da teḥtaḥar. Laq ɣas ḥetta ɣa ḍewwar n taddart, ɣa ḍewwar n taddart. Ad yegg ijj n ccjar, tnayen, tlata, rebɛa. Netta ccjar n zzitun 5 snin ṭṭaru meskin. 5 snin ad tekcel nnatija, mec as-qqaren. Ɛumar, ntcekkar-ic xi winat. Marḥba, بارك الله فيك a Si Sqelli.